La petite route se déhanche entre le romarin des talus et les mosaïques du rivage. À mes côtés, tu es heureuse. Les galets que tu viens de ramasser sur la plage protégeront notre maison et la maison de nos amis. Devant nous, les arts de la route où vient se nicher le bonheur. Les dauphins bleus filent la laine des nuages. Soudain, vibration sourde dans la poche. Un message, c'est Elsa, mauvaise nouvelle, désolé, récidive. Le marin de la solidarité vient d'entrer à l'hôpital. Tu es là sur un lit d'hôpital, plus éprouvé qu'un naufragé sur l'îlot de Clipperton. L'océan entoure l'atoll de ta chambre, tandis que le crabe gouverneur ordonne à ses légions de pinces la grande bataille de ta vie. Le soleil qui se couche brûle les sauges de l'horizon. Nous sommes là, 5 doigts pour une main et ton lit posé comme un galet dans notre paume. L'un est venu d'Afrique, une autre du Chili, une troisième dévale un ruisseau de montagne. Dans un avion parti de Crète, des inséparables couvrent d'une aile inquiète les courbes de la terre. Et ces 5-là, liés comme les doigts de la main, trouvent le moyen d'aller par deux car ils sont avec toi. Dans ton lit, chauffé à blanc, le crabe drapé tambour-major progresse à reculons. Depuis des jours, il ignore tes suppliques, tense ta résistance et creuse dans le sable ses galeries de crabes. Tu vis en naufragé sur un atoll inhabité de 2 km². Tes racines de sable doux livrées à sa furie. Dans les plis de l'horizon, le soleil mange les sauges. Nous sommes loin et tu es seul. Mais non, nous arrivons en avion et à pirogue, à tu et à toi, à cheval sur l'amour, en Amazone de clarté. Comme un point ciblé à la surface de la terre, nous prenons l'îlot de Clipperton de ta détresse pour boussole et pour cap. Et nous relions toutes les routes maritimes de l'amour aux sangles de ton lit. Nous arrivons en gouverneur de la brume, en indien du grand nord et du sud, en arpenteur des forêts, en forgeron de la mémoire, rompu à séparer cendres et braises. Nous arrivons en grand secret, forge et sauge mêlés quand le soleil passe sur l'autre versant de la terre. Ton crabe ne sait pas que nous avons pouvoir sur lui. Et nous ne sommes pas seuls. Sur la chilienne du bateau qui fend l'eau de ta présence, un vieux poète se repose. Il est venu te dire que tu as et garderas ta résidence sur la terre. En fond de cale, 2 hommes en grand débat sont venus de très loin pour te porter secours. L'un d'eux brise pour toi les pinces de l'esclavage, l'autre, devant lui, les crabes se taisent, libère les mots fureur, les mots aimés, les mots coton, où notre main éclot pour seconder l'amour. Sur le mât de misaine de la colère, une femme est juchée, qui te parle en riant de la commugne et du bal et du bagne où ton nom a glissé sous l'écorce des arbres. D'autres encore délient à nos côtés le tropique du cancer. Leurs noms portent ta vie comme une offrande. Il y a là Nasser le palestinien et Sarah la juive, Mouloud le boulanger algérois qui ne connaît de massue que le pain dur de la vie. Et là, ne vois-tu pas, surgit comme un mirage des terres craquelées d'Érythrée, Halima, sa silhouette plus que vive, venue faire couler dans ta bouche l'eau que tu fis hier couler dans sa main. Sur l'îlot de ta chambre d'hôpital, la place commence à manquer. Une fée, le rire aux lèvres, propose de faire de ton lit un tapis volant. Un autre
Vois en lui le radeau où nous grimperons tous pour atteindre l'Asie des résistances collectives. Et toi, soudain dressé comme un quinquet sur ton lit de fer blanc, entonne la chanson du crabe qui désira quitter le corps d'un homme pour rejoindre les constellations. À condition qu'on fit de lui un crabe volant par grand vent, quand tous les mots tissés de nuit déplacent les lisières du temps. Tu partiras dans une éclipse et nous ne pourrons regarder l'instant de ta mort sans nous brûler de nuit. Un instant, ton visage de lune passera devant ton visage d'enfant. Les oiseaux se tairont, des sources quitteront la surface de la terre, des fans naîtront sous les paupières du jour. Et d'un souffle, ta vie fêlera le cristal du silence. Aucun de nous ne parviendra à ouvrir les yeux quand les tiens se fermeront, mais des milliers et des milliers de mains libéreront un à un tous les papillons de ta présence. Au matin, la paume de la terre se creusera à ton approche. Des étoiles verseront une pluie d'or dans les étangs de ta naissance, et l'essaim de tes mots continuera à semer des trèfles à 4 feuilles dans les vergers abandonnés aux hautes herbes. Tu partiras comme une éclipse pour être en avance sur la nuit et pour atteindre en un clin d'œil le pays où l'on n'arrive jamais. Le chaman est venu par la coulée des hautes herbes. Il s'est laissé glisser à ta hauteur, sa présence immobile à côté de ta barque qui ne tenait que par un fil. Dans les eaux calmes de la nuit, ton visage roulait de fatigue. Tes yeux fermés glissaient dans le courant. De grandes ailes blanches fermaient pour toi la porte qui donne sur la peur. Il suffisait d'un pas sur le ponton brisé, d'un souffle dans ta forge, d'une parole maladroite. Mais le chaman n'a pas parlé. Il a tourné son regard vers le ciel, et la lune a fait naître une autre lune dans le fleuve. Il a tendu son pouce vers la terre, et les larmes du saule ont inventé une forêt. Il a posé une main sur ton front et tu as dansé longtemps, longtemps, comme un ours dans les étoiles. Le chaman n'a pas bougé. Il retenait ta barque dans le courant comme la brume retient la nuit. Au matin, il était devenu invisible, mais tu sentais sa présence dans les herbes. Lorsque tes yeux se sont ouverts, de vieux amants venus par le sentier se trouvaient devant toi. Ils ne te voyaient pas, mais tu savais à leur regard de détresse qu'ils avaient frappé à 1000 portes pour demander asile et que 1000 fois l'asile leur avait été refusé. Tu n'as rien dit.
Tu as fait comme le chaman. Ton corps s'est étendu aux dimensions du fleuve, et tes deux mains ouvertes sont devenues des barques. Au loin, très loin, deux arbres aux branches nouées par la noyade réinventaient le ciel.